Grad zuletzt net. Aus dem Buch Schnoke un Schbuhze vum Max Barack. Babettche, horch emol, mei Kind, geh, hol mer doch e Kärbche gschwind. Die Hinkel gacksen jetzt grad so, un unsern Gockel, der heert jo ach gar net uff mit Kreische mehr. Ich wollt, was wette druff, mer finne jetzt Eier dort im Ställche hinne. Geh, hol nur gschwind e Kärbche her, so secht die Mutter, un die Klää springt fort mit ihre flinke Bää, un glei druff kummt se widder un hot in de Hand des Kärbche schon. Die Mutter steigt zum Ställche nuff un macht jetzt halt des Deerche uff un: Jesses, kreischt se, des Pläsier, denn ei un ei, drei Dutzend schier, all bliedeweiß, die liege do im Hinkelställche uff'm Stroh. Gschwind fangt se dann a ufzelese, un ach die Klää, die hilft dezu, un wie se fertig sin gewese, do will jetzt die Klää Grott partout die Eier ach ins Haus nei trache un losst sich net abwennig mache. Wann schon die Mutter ängstlich is un secht: „Du werfscht se fer gewiss eweg, du dappischs Gänsche, du.“ Sie losst net noch un gibt kä Ruh, bis dass re dann die Mutter halt den schwere Korb gibt in die Hand. In ihrem dumme Uverstand. Denn kaum macht se zwee Schritt, so fallt die Klää un schmeißt die Eier all ufs Plaschter, dass se radikal kaputt sin un die Schale im Eiweiß- un Doddermeer rumschwimme. Potz Herrgott, war des e Gschicht. Denken eich den Zorn nur un des Gsicht, wo do die Mutter hot gemacht. „Du Gans, du, hab ich des net gsacht? Du Schinnos, du, du Lumpegrott, du Miserabli, du.“ So hot se jetzt des Mädelche verschennt. Un weil se sich vor Zorn net kennt, debei als, mit Respekt zu sage, em nix wie's Hinnersche verschlage. Un endlich, wie die Klää sich a verbitte un verbettle mag, verwischt se se noch owedrei un sperrt se in des Ställche nei. Des war dem Kind doch iwwertriwwe. Der Deiwel wär do kalt gebliwwe. Sie guckt jetzt an dem Hinkelhaus durchs Schiewerche un kreischt enaus: „So, wart ner, Mutter, wann du a mich meintwehe de ganze Dag do in de Hinkelstall duscht sperre un meenscht, ich deet der dessentweche dohin jetzt annre Eier lege, so sag ich doch, du sollscht dich erre. Nee, Mutter, nee, ich leg der kens. Nee, grad zuletzt net. Ach net eens.“